Halleluiah. Tuzing hun nuam hong pia i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah i siapa in ah vai ka tun phetin ah phungset in ah nung Nipi ni hun nong zang thei diam ci-in ah Pasian in thupha hong pia in ah tu-in ah Sia Do Khup hi nawn lo in ah Pu Do Khup hi ta ka hih manin ah ka tu ka biak in ah ap nuam phot ing. Tua ciangin ah bang le bang le hong mang zo nai keng, tu Nipi pen ka cih ciang tua leh a kik ah kituah ni a cih manin ah tuni-in ah kituah kik in. No biakinn ah kong lut ciangin pen thugen tha lawp hi. Bang hang hiam cih leh Agape ten pen i gente zui hi. Tuibung kitan hun lai panin khat tek bek koih un ka cih pen kikoih ahih manin ah i gen a zuite kiangah thu kigen nuam ahi ve. Gengen taleng gen bang lote kiang pen i thugen tha dah ahi ve maw? A kigen a zuite kiang pen i tha lawp hi. Tun zong na aircon nopna uh hah gen ngel uh cin a mawk tut teng lingliang a kizapsak in ah hih a mai-a praise and worship te thugen a gim ding teng a ding om kei mawk in ah na kisialh mahmah hang un ken thupi sa het keng. Tua hi in ah engineer pawl in na ngaihsun un la hih khawng khat pan maw, a nuai lam pan maw, a lehkap ding hi. A tua a mawk tut lelte bel a thupi lo hi in ah votsa lua kikhawm zo lo zezen bang om na uh leh a mai lamate kholkai kei ahih teh tua ta ding na bawl pha lai un la hun zat kik ciangin ah a vot hiauhiau theih nadingin maw? Lungdam huai hi. I vision te, i gente tha ngah huai in ah Pasian na biakpiaknate uh leh khangnote biakpiakna hong makaihnate nuamsa mahmah ing. Tua ciangin Pasian itna tak tawh Pasian lunggulh a hih i maitam mate i siampi siangtho pen mun pana siampi pan a khutzak a thupha hong piak theih nadingin hih takah kikhawm kipan phet mihing hih zah na ki-ap uh pen tua pen nuntakna hi gige ahi ve. Pawlpi nuntakna ahi ve tuate pen. Sawm a khat tua zah ngah hi cihte pawl pen pawlpi nuntakna hi lo. Ei pawlpi sawm a khat lel pen i mihaute khat in zong tua sa tamzaw a nei hi lel in ah sum tua zah kingah cih khawng tawh pawlpi kisialh dih lo. Pawlpi sungah Pasian bangzah in kithupisak tua pen pawlpite i kisaktheihpih ding le a kisialh nading uh hi in ah budget tam thu khawng gengen pongmawk pen tua pen a thupi lo hi. Tua hi in ah ka gen nopnak tam lo mahmah ih ciang a bang cih ding hi mawk ahi ve. I hun la sawt kei ta. 11 sat dih kei. A hiangin zing an ne lo zenin thu ngai lecin an lim theithei tawh Pasian hong vak dih leuleu ahi ve. Tu tunga kan nekte pen nak tam mat lo mahmah in ei mi a gamdang a omten zong a tua zah man a om lam thei lo hi lai ve. Khat vei lian ka nek ciang teng khat ta bang a bei hi in ah a laisai sia cin amau zong a theih ciang limsak e, ko zong na paipai nung ei ci de pai tun ka ciah khit teh pai ding lam thei a hiang tua taka paipai zawh nang sum a nei dih uh hiam cih zong hi lai ahi ve. Pasian liansak mahmah leteh tuzing an ngawl zenin Topa zong lecin na duhduh tawh Pasian hong vak dih mawk ahi ve. A nek dan na theih lohte nangawn tawh hong vak dih mawk ahi ve. Halleluiah. Topa hoihsa mahmah lel ing. Japan a zato lum damkang. Zato hi kei le bangci zen tam ci a lungkham huai khat. Japan ten ka dam kuante ngasa em khat le kuang hoih mahmah tawh a tua a pakan zepna tua i nanante ham piante a bang pian ling bang a nei pian siseuh nam khat a ka siseuh a hoih mahmah tungah ngasa empi khat phah sukin tuang pia kei a cina hi zezenin. Kei zong phephepeksa ne in tua a singtehte kei tanin ka meh zel leh no theih dina i lasiam lam cini a naupa U Gia Suan om in tuapa zong pilsa mawk ing. Ei Pasian nasem sia khat hi cianga hai luate sia cih mawk hi thei lo haih tak cianga a ngaihsutsutte la cina khat nek dia hoihsa khol lo dan ahi ve. Nat viang pai in a ong en en in ken la ne phiauphiau hi ta, a ngasa zong gai dek, a singteh zong gai dek ta. Hih pen sung le lai tawh kituak kei kha le ci di ven lawmpa na a kha lang ci ngam luai cia sia. Tuate bel i neknop le la kinen, i neknop kei le zong a kinusia hi lelei ci bilbel. Hai luate cih bel pa lo ai ve. Cina zato lum inah a tua a pak zepna teng tawh gai zo cih zong pen mi kihtak huai na mai ve. Evangelist cih khawng pen a kuang teng tawh na gaih loh a phadawm hi lai zai. Amah Topa phatphat leng mate khat veivei antang, khat veivei gil khawng kial, zingan khawng ne hak lel lehang a hun a nih khat a cin ciangin pen a nek dan i theih lohte nangawn tawh Pasian in hong vak ai ve. No bang pen tua na nuih zaizai pong huanga tua zahta a ehkhanna a tuak kha nai lo hi lel nai e. A tuak khapa a nuihsan hi panin maw, a zumhuai sen a tung zo nai lo vive hi. A kei zong Kawlpi a kamte khen mi mahmah in, U Hau Paute, Za Lun teuh nau, King Mang teuh nau, Japan a kikum inah, hua bel na kisem tek pian ahih cianga supervisor te khutnuai khawng kipianin, tua teng haksatna teng a beina nga bang le bang le, ahi a gim i kisak mawk anga Pasian hong laptoh man hinah, i khualui keltal banga ciahtoh leng hausang kiman kei dih sa mai ve, ci bilbel huai ve. Amah a mun zui hin mate, Kawlpi ciang le a saklam sia a bel kitawta lo sa mai ve. A tuasa thupi zaw Pasian hong puak cia a kitawta ai ve. Tun ka gilkial lua ci lo ding. Kha an ne ding naih cianga an ne lua pai naih lam bang thei lo ding naih ve. Halleluiah. Siapan teci hong pang in ci hi mawk ai ve. Teci pan ding pen nak tam lua hi mawk ai ve. Mawk peuhmah. Kha khat sunga gam 13 va pai kai ve. A mawk zen. Tua pa kihtak huai sa lo maw? Mangpau thei lo hi lai. No tua pa kihtak huai sa lo maw? Mawk peuhmah. Mawk peuhmah. Leitung bup a zinzin zong mi tampi om a iang. Ei mi lian a pen kha khat sunga gam 13 ka pai hi a ci teci panna tamzak nai lo kai cian pen Pasian hoihsa mahmah kai ve. Bawlung suih bang ukin kei Barcelona te kaih cianga Barcelona kuan en dia sapeng va pai hi vian na ngai. Na se lua hi mai. Late a lian 37 a neu 3 pan 5 sim ni. Topa muang inla gamtat hoih in. Gam nuamah teng inla thuman in om in. Topa sungah lungkim in. Amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaite ngap in. Amah muang in, aman hong sem ding hi. Thungen ni. Topa aw, nangmah vanglianpa le na lamdangte a bawlpa na hihna, nangmah liatna teci pang dingin na nasempa hih mun nong puak manin nangmah tungah lungdamna hong ko ing. Tuni hong kikhawm mi khempeuh in zong a nuntakna ah nangmah vanglianpa na hihna teci panna a ngah nading uh hisak ta in. Mi khempeuh hong lawng ta in. Jesu min tawh thu ngen ing, vanglianpa Pasian aw. Amen. Topa muang inla gamtat hoih in. Ei seidei phuai pawl in i bulphuh mahmah Efesa lian 2 a neu 8. Gamtatna pha tawh gupna kingah kei ei. Upna bek tawh gupna kingah ei cih pen ei a seidei khinta dia kigen hi lo hi. Lamdungah zu le sa ne a ut banga a gamta hi. I biakinn kong khawng a, a sihtan khawng a, a kiphulumlumte, tuate sap nadingin ah, a pualam biakinn huang pualam a, hua na geihpi mai uh a, zu ne nu le pa mawhna bawl a a thangtatte muh dingin hong pai un. Gupna huang sungah deidan om lo hi. Gamtatna pha tawh gupna kingai lo. Dena nekkhawm nekai siate na hong gen khit mah bangin ah, a sisan in na mawhna hong maisak hi lel hi. Tua na up uh leh gupna ngah dih lel hi. Na zu nek phamawh kei, na nu le pa mawhna na bawl phamawh kei. Hih sung lut nadingin tuate na hong daltan zenzen lo hi. Jesu in na mawhna hong maisak hi ci-in ah mawh neite sapna nga huang pualam a kisuang hi. Mawh neite in tua signboard muh in a lung uh dam in a laisai kei nangawn hong it hi mawk maw ci-in ah mawh nei lompite kikhel in ah Jesu tu huang sungah hong lut a, hih gupna huangpi sungah hong lut khit ciangin bel hih lamah a na kilehsuan signboard pi tungah Jakob a lian 2 a neu 26, hu a dik lo pumpi a si ahih mah bangin gamtatna pha a om lo upna pen a si hi. I biakinn dimin tiangin i lam luailuai a, i liklam thei phial zongin, Jesu na itna hangin na nusia tam kei leh, na gitloh na nusiat kei leh, na zuneng na nusiat kei leh, na mi hekhe khong, na mi langpan khong, siate gen siatsiat khong na tawp kei leh, tua na upna na cih, na gen kaikai pen a si hi lel hi ci mawk ai ve. A si hi lel hi. Tua ahih manin hih signboard nihte piangthakten thei lo kha mawk ahih manin ah, a sung lut khin gegu, a pualama kisuang signboard danin ah om nuam hi. Tua pen Israel-te Egypt pan Kanaan a pai laipikin Pasian in ah Kanaan gam a lut uh teh etsakna tua ding a na bawlsa hi in ah, bukna khuapi guk kisehkhia in, tua bukna khuapite pen mawhneite buk nading. Inn tung pan khawnga suangtum khat lawnkhian mi khat na denglum kha mawk leh, tua hun lai-in ah a sipai tanauten tua a denglumpa that thei. Aman lah a that nuam hi lian sam lo in ah, a khuaphawk lo ahi khialh khak man khat a mi khat sisak, tuapa pen a sih pah ding kilawm lo ahih manin ci-in ah tuate buk nading kibawl hi. Tua bukna khuapi ah pen kuate bu ding hiam cih leh mawhneite bek bu ding. Mi thatkhate bek bu ding. Tua bukna khuapi ngiat pen mawhneite bukna ngah kibawl. Ahi hangin bitna khuapi kong a tun ciangah upate tungah a mawhna gen hi. Kei mi that hing cih ahi bangbang pulak hi. A pulak khit teh, hi mah ei, nang bukna ngah kibawl hi ci-in ah bukna khuapi ah kibusak hi. Bukna khuapi sung a lut khit nak leh mawhna kibawl thei nawn lo, mi that thei nawn lo. Tua khuapi a uk siampipa i ukna bangbang upadite a man kul a, tua pen piangthakte hauhna Kanaan gam i lut nading etsakna hi in ah, hua lama kisuang signboard, gamtat pha kul kei a cihna, aw Topa ka hih bang hong la in ci-in na ki-ap phei khit teh, piangthak huang na tun khit teh bel pel loin gamtat hoih kisam. A hang pen Kanaan gam kilut ta, bukna khuapi sungah lut kul, tua Kanaan gam sungah hauhnate nek kul, leitung mahmah ah thupha san kul. Halleluiah. Tua ahih manin piangthak peuhmah a gamtat hoih pawl om ding, a hoih lo hang kimaisak hi lo. Piangthak peuhmah pel loin a gamtat a hoih ding hi. Halleluiah. Topa muang inla gamtat hoih in hi limlim phot ahi ve. Thupha na deih leh. Halleluiah. Topa muang inla na gamtat hoihsak in. Na zi in ni khatin mi khat ta tawh na mawh henla, ua, tua ka mawhna pen nang kong ngaih luat man hi hong ci den mawk leh. Ka zi in hong it na ci thei ding hiam? Hih numei nun kei hong it lo hi na cih kul ahi ve. Bang dia na pasal in nang ka zi in kei hong it mahmah hi ci thei? Na pasal bang hoih lo phiphiai sim ta leh, a hoih zaw tangvalten hong ngaih kei hangin kei nupi khin hing, pasal nei hing ci-in a siangtho taka na om manin ah, tua hangin na pasal in aw ka zi in hong it mahmah hi a ci hi. Pasalte zong tua mah hi. Kawlpi tawh kikhen peuh le Manli khawngah nungak sama lum pahpah namte pen zi it ta it nam hi lo ahi ve. Koi gam koi mun tung ta lecin na zi na it manin ah nungakte bang hong kai kei phial mai ta leh, Zempau pu bangin hong kisam lo na hiam? Mi hi hotel a tung khempeuh a dia a kisam hi ci-in khat hong kitah kei ci mawk ahi ve. Nawhtak paikhia kei, tua kisamte hi keng ka ci ci. Tua mana Pasian in zang ahi ve. Kipumpiak kitah kei ta leh a nolh ngamte Pasian a zang hi in ah, tua pen a Pasian zong a itna, a zi zong a itna. Citaktaka a om i zi, citaktaka a om i pasal hong it ei kici thei pan hi. Jesu ka it hi, Pasian ka it hi ci napi in na ut ut a na phial ta leh zuaupi hi in ah thupha om thei lo hi. Tua ahih manin Topa muang inla gamtat hoih in. Na kiangah ciat tua na ci dih uh, Topa muang inla gamtat hoih in na ci ciat dih uh. Halleluiah. Gam nuamah teng inla thumanin om in. Lai Siangtho in ci mawk a, cei lawmte America khawngah a taimang zong mawhsak dih zenzen lo. Kawlgam pen nak nop loh lo mahmah ciangah Lai Siangtho in a nuam zaw a teng in ci mawk a, cei lawmte a nop zawkna pai hi in ah. A om lai teng kuamah deih lo teng vek hi in ah. A pai zozo a pai in, tua zong kimawhsak dih kei, gam nuamah teng in. Thuman in. Ei mite bel a gam nuam ciang va tung hang in ah, a thuman khol lo tam veve mawk hi ve. Gamdangte huhna ngah theih nadinga Australia tenah Centrelink cin, America ten food stamp ci ve, kumpi huhna. Nasep nei kei leng ong kihuh. Tuate a poi khawng i ci khawng na leh ong kihuh. Tua Medicaid zong nam nih huhna mah cianga ei mi khat pa bang pen poi dek lo ci ve. Ahi hanga tua a food stamp pen a nek uh a kicing lian inah inn lam khak ding tawh cing lo ahih cianga inn lam khak ding tawh tua Medicaid pen deih inah UN te a sita pai cia a poi kinei inah ai ci veivai khua nam ci mawk ai ve. Gamnuam a teng in ciang pen zui na piang thuman in om in cih pen zui lo zel i cianga gamdang a zong thupha i ngah ding za ngah nai lo hi ve. Tua ahih manin gamtat hoih ding, gamnuam a teng ding, thuman a om ding. Na vengte khawng a hoih kei luat leh Topa aw, amau hong hepkhiatsak zaw ding na hiam? Tua ahih kei leh kei a nuam zaw mun khat ka lei zawh nang hong pia ding na hiam ci-a thu nget ding. Leitungah mihing pen khang khat tek bek kinungta ding hi inah a nop loh lua mahmah khat a nungta kei cih pen kei bang a ut ngiat lo pawl kai ve. U Dal Mang ten kam lai uh a ka vengte pawi hong bawl nong uh. Khangno veng tangval teng tawh hong lam ziahziah kei. A dente hong kitawng hong kilai inah amau nupa mahmah zong kilai mawk. Gamnuam lo luai cianga kei bel ana nei lo pawl hin va pai phei pah. A pawi bawlna uh a tangval hon lakah kitawng den kei uh cia tuate nupa pen. Ni khat nangawn nopsak ding nopsa zo lo maw? A nidangah na kitot teng uh sim lel ve vua, a tuni na pawi bawl ni uh lo maw? A tuni bek kitawng kei buang ve vua ka va cih leh kam ka diamduam zezen in hong khawl bilbel uh ai ve. Ei veng khua kilailai a kitawngtawng om leh nop lo ai ve. Gamnuam a teng in na ten nading na mun zong mate, na pawlpi ding zong a gamnuam mah na zon ding ai ve. Agape khawng Pasian phat ziahziahna na om khak uh a hampha na hi ve vua. Upat meeting khawng a kizan delh cih zong a om thei hi na pawlpi cih hanga Topa ka pang hong tum dingte kiangah hong ki-apsak ken ci-a gamnuam a ten nading thu nget kul ai ve. Gamnuam a teng in, thuman in om in. I Topa zong thuman lo tawh kituak lo. Kei zong pen thuman lo ahih nak leh pen nuamsa lo mawk kai ve. Kei ka gitlohna a nusia hi khol lo inah ka gitlohna teng mipi le Jesu a dingah a zang hi lel kai ve. Nung deuh a ka gitlohna khat hong gen leng. Ka tunu zato luppih amah a sungpai pianin a awm zong ciak hi inah tua pen a siavuanpi nu inah tunin nga vei a dai len le duty hong om siavuan penpen kiangah na gen un. Cia ka monu le hong keppih cingcing inah va gen uh. Na hap gawp mawk, na tawng gawp a cia lau lua, pai kik ngam nawn lo. Pai kik ngam lo ci bang kei pai kei tawh pai ding ci pai pah. Kei zong bang thu bang lai hiam ci pah. Na tu bang ci hiam ci, cina hi. A bang na hiam ci, a bang na ka theih takin hiah kong pai ding maw? Ci pah. A tua le a nau om lo pin ken bang ciat ding a man zong ci. Nang de nang pai tegel lau sa gawp hi ve cin. Ci pah a nau va lau un ci. Ka numei tegel nau la pai kei om lai. Tua le sabuai khatin a hua lamah tutna mai ve. Hiah, hiah tu in. Hong ci. Tu lo ding. Kei nang meng piak dih lo. Ci pah. Tua le a nau hong tung ta, ken a nau tawi. A bang na hiam cih na thei hiam? Hong ci ta. Ka theih takin hiah kong paipih ding maw? A naupang hi lo in bang dia nang siavuan sem. Ci pah. Nang kiangah cikmah teng lak ngei nawn kei ning. Hih ka tu pen ken ka hih teh lawngkawh naupang itna nei lote. Ci ka tu tawh paikhia. Tua cia siamah ten hong delh kei cia na pu pen tai ding hi. Bangzah bangzah bei ta leh. Ci pah. Tua tak cia siamah teng samsak pai lo. Tua cia ama zat deuh nu hong samsak leuleu. Tua cia pai la pai kei ning inah tai ding hi. Na pu kia tua ci uh ci. Tua cia lai hong khak hi zezen. Special khan a omte pen tua banga pai lo ci om thei lo hi. Na tu hong lakin cia cia Nawi ne lai in a kham teng lak ni ngei ci. Nawi a kham takah nesak tua cia ka tu tawh ka va pai leh hong nui kei sam. Tai ve. A bang ci hiam tu a hoih theih kei leh a an nek khelsak ni, a dang naunawi zong no piak thei lo, a dang khat pia ni cin hong nui kei cia tua cia kei nui a hianga ka phei tuam sungah pen ka phung tawh a pau khempeuh record sa mai ve. Leuleu a. A den a dan ang cih peuhmah le tua pen mun khat a hong kik ding a ci lian hi na. Tua teng khempeuh khum hi pah lian. Siamahte bang nuam mahmah le lai ve. Emaw sia ko a ci ngam lo hi na. Amah kia pen bangmah kigen ngam lo. Hia nau ngek tong omte na ka tua, na ka tua na tuang cihsak hen cin. Va gen leng a gen penpen in hap kingah le lai cia ko a mipiten bangbang gen ama kiangah bangmah kigen nuam lo tua hang hi. Ci mawk ai ve. Ken nak lau kei luai ngei cina va kitawng. Tun lawmte nuam mahmah ai ve. Ken ka gitlohna zong Jesu le mipi a dia ka zat hin tua pen ka tu khanga khat ve hin ka ta khanga zong khat ve om lai ai ve. Ka tapa neu pen bokvak in singlena a din theih kiamkiam lai-a nak zo lo. Tua ka tapa zong a pa mah sun hiam a lungtang khau ai ve. Oxygen kidiksak pen oxygen kilakhe leh tai pai in a bang a kah ton siamahte bang khawng va beng e. Ni khatah lupna thum vei hong suan mawk. Zato a ka pai kik le ko hua ekbuk gei tung phei ni khat thu a. A bang dia nu hi lamah na lum phei ka cih le siamahte no na tapa thumang lo lua a nung lam om un hong ci hi ci ta. Kei zong ka tapa dom pai tengteng siamah khan a lut suk pah siamah teng nam zeizai. Bang nop mua ni khat thu a thum vei ka lupna hong suan. Hi takah utang kipaisa maw? A kilungkham mahmah manang pai hi a pai khempeuh no khut nuai dih lo. No sapil zaw lam, siam zaw lam, a hau zaw lam. No tua bangah mi khempeuh sila na bawl theihna hong om lo. Ken hong hek ding hing ci pah. A pau ngam om lo kam ka diamduam kei un a. Heh mahmah sam hinteh dawkhen sui aina tua lai-a am khat. Tua i siamah pinu, Doctor nu, tua nu kiang na hek hi di ven tua dawkhen sui na naungek a vel kik tak cia kei lah a direct lian a hong cin ngam sam lo hiam ah naupang vel in ah tata nang gilo mahmah maw ci bilbil. Tua lai-a pen a Kawlte gilo bek hi lo in ai mi tua in phiatte nangawn a gilo lua hi in ah ken pen va hawl mang gawp kaih cia ka tuah ding ciang uh a vengteng dah kei sia nang om lai le cin nuam hi viu cin a cin a lai ding bang hang deih hi maw khai. Gam nuam a min la thuman in om in. A man lo pen deih lo ding. Nung gen siatsiat lo ding a hun lai-a gen ding. Mi pah le lai ve. Siavuan pa bang nui kik a cia kei zong nui kik hi pah le. Hong velsak khit cianga lungdam ei sia cin pai hi leuleu. Heh nawn lo. Haici na crusade ka bawl le India lamte mawtaw hong pai suk khat a Haicinte mimang khat zong a ding taka tuang pen hong accident mawk tampi tak liam. Ai cianga ko mawtaw tawh puato in gamgi a kisang ni ka cih leh a hua lam hausate le a India lam pana hong paite lauhuai kei lua galkapte ei thu hi. A hua ciang galkap len ciang puaksak in ci a India galkap len ciang ka lawm Sia Lian Daina tawh pai. A mawkna hong puak det hi mawk ai cia lawmpan. A hua tak ka tunute galkapten pai lena na mawtaw thu to ci ta. Thu lo ding ci pah. Tua le ei mi Paitete khat om ai cia thau kua gen ka khat. Tua pa kia ka mong phensak in ci ka late tawh kitawng ziahziah ka timte bang nak lau lua kisa ei lamate khoi le a thau khong tong vat pai ziau kei de. India te bel heh lo ken a nak ban hong sun kha dedek ta le a thau a nung lam a kuah teitei ei tuate thupi ka sakna ciang khat om ai ve. Kinak tolh luai ta ka aw zong sang lua mau a zong sang lua tua cia a ei mi pa zong heh ta. Nang a bangci pastor na hiam? Lai Siangtho sungah a omsa tuu khat a omsa tuu 99 kinusia a mang khat kizong hi cih lo hiam? A bangci sia na hiam hong ci a tua mai vik kei nitakte hun zang ding tua a mang pen kizong di ven. A no mawtaw mi lo maw? Hia mawtaw thum tak am ve i accident te i lawmte a kihuh hia a van teng khesak in la hia guang mawk ve vua. Ko mawtaw in singa ciang pu ding cih bang tun pai leng zong hun lat hun zat kilap lo ding hi ci kitawng. Hi ta ka lawmte hong hon ngam lam lo a mawtaw tungah tuang diamduam un am. A tua tak cianga Sia Do Khup Vai i cih pen a Paite pa tawh nasia taka ka kitot khit ciang uh a bu pang paisuk. A tua bupa tawh kiho ding cianga a Mangpau la thei lo, a Kalapau la thei ta lo ka hih tak cianga, dena ka kitotpih pa kianga hong pai sin, kam hong phensak sin ka cih leh hong pai bilbel. Tua pa kam phensak in hoih taka a thu a la teng gen in ah, tua ciang a bupa na, aw, aw, tua leh pai o, pai o ci-in hong paisak. Hi leuleu. Thuman lo peuhmah pen za nuam lo, mi gam nangawnah va kitom lai hi ci nai ve. Gam nuamah teng inla thumanin om in. Halleluiah. Thumanin note hong suaktasak ding hi. Jesu in ci mawk ahi ve. Man na sak lohte gen zaw ding ah, amau zak loh ciang gen kikkikte pen gensia hi ta hi ve. A hun lai-a hih hi sak lohna gen ding hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Mi pen mudah lo ding. Sia Do Khup dana hih hi sak teng kitalkawk lianga i gen khit teh kam phen khua kilehcial ding hi leuleu vai mi. Halleluiah. Topa sungah lungkim in, amah in na lungsim deihna hong pia ding hi. Tua mahmah tuni hong theisak nuam ka hi ve. Halleluiah. Topa sungah lungkim in, tua hi leh na lungsima na deihna tua dan khat ut sing, tua dan khat deih sing, tua dan khat ngah nuam sing na cih na nget hi nai lo. Na lungsima na ngaihsut khinkhiante Topa sungah na lungkim, na lungdam det nak leh tua teng pia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nungak tangvalte, ka gol ciangin tua nasep ut sing, ulian khat ut sing, mihau khat ut sing, na lungsima na ngaihsutte pen hi taka dina bangin i Topa phatphatin, Topa sungah lungkimin nuamsa lecin, na lungsima na gelgel teng pia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang pen video nasepna ah ka ukna nam khat hi in ah, leitungah a thupi pen teng Pasian in hong ensak ta. Bollywood leitunga kalaka minthang teng a kizaihna a phual tektek ah Pasian in hong ensak. Hollywood Pasian in hong ensak. Korea ka zanak dedek a nupite night teu zong a zaihna mun tektek, tuate Pasian in hong ensak mawk ahi ve. Japan ta zong ensak in a hiang, Japan te bel cil mahmah in, mi khat in minute 3 bek kian hi in ah, tua nangawn i mit lang ni hong ensak lo in ah, mit lang khat a et kiaukuau vang khat pan a kian hi in. Kei et laitak bang menta menta mite a om loh laitak hi in ah, khuapi sung khat zaih sawm uh ahih cianga, hih meikhuamte khawng amau zaih nading mi puan tawh a kibat nadinga a sing a suang a meikhuamte tua indoor hallpi sungah a sawn kei laitak uh, tua teng a nasep dan bek uh en kha in ah, a menta menta mite bang mu kha lo ka hi ve. Topa sungah lungkim in, na lungsim deihna hong pia ding hi. Sia Do Khup lo ngal tua Zosian zaihna mun teng a kimtaka a va mu Zomi om nai lo hi leuleu ahi ve. Topa sungah lungkim, Topa phatphat khatvei zong mawhsak ngei lo. Pawlkhat in ken Pasian challenge ek in ah ci mawk. Ken Pasian gen lo, ui zong challenge ngam keng. Hong kei thei hi in ah. Pasian ka challenge hi cih khawng pen hanna hi lo. Bangbang hong piangte leh Pasian tungah lungkim ding hi lel. Kei tungah bangbang hong tung zong Jesu na pha bawl ka thei. Amen. Halleluiah. Topa sungah lungkim in, tua hi leh na lungsima tua dan khat lunggulh sing aw na cihte pen aman hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ka pu Hen Khua Thang piantita si in ah, ka neu tunga kipan khuanawl ah a mual kiphut in ah, Hen Khua Thang mual kici den kei. Tutung cianga Pasian in Europe gam pai nading thupha hong piak cianga pute han zonga va pai ka hi ve ua. Mun lai-a Sia Paul Thangpi tawh mawtaw khat kawm in, amah khuata mahmah, mawtaw nangawn a kipelh theih lohna khawnga kivui hi in ah, a kivuina mun li le a nasepna ngiat uh i pute banga kizang cih tua singlak tua teng va zongin, a nasepna bang uh mu zo nawn lo in, hih kuam teng khat hi ta, GPS in hih ciang bek hong lak thei ei sia, hih khawng khat ah kizaih ni ci-in video kizaih dektak in ah, hih kei a mun khat om inteh, zongzong lai ni, hua lam pai pongmawk ni ci-in ah, taklak khat ka pai pongmawk uh leh gampalakah a signboard nam lian ahi ve. Khawl thei lo ding danger cih a kigelhnate hi in ah, khawl teitei in, tua tak video khawng man khawng va kizaih in, i pute banga kizang cih a mun le a mual teng. Tua cianga ko pu bang pen a luang kimu lo pawl hi in, a luang kimu lo pen hih agape huang cia khat taih kibelh tunga mualsuang bekbek khat nih thuma min a dimdima kigelh, a dimtaka kibelh hi na. Tua lak zon nang pen a bai et lo ding hi na. A tua teng video ka zaihzaih khit tak cianga mualsuang khat ka et phei leh a Henkhothang mulian ka ci, ei lawm hiah kei pu om ei ka cih leh Sia Thangpi bangin pen a laisai sia. No, evangelist te bel Pasian in thupha hong tuampiak vua, min khat zon nading pen hi khempeuh kui leng bai het lo ding, na et masak penpen hi pa ci pen cin siapa ban tha ngah mahmah hi ve. Halleluiah. Israel-te tangthu zong ka kan khat ai cia Poland a hi talai inah Israel-te gas tawh a tam hal lupna penpen a teng sawma a sihna uh tua tak pai nuam letmat leikhin Doctor Cin Sian Khai tawh dollar 1000 bang a bei ai ve tua ka pai nading pen. Ka pai ding zingsang ciang uh internet ka et uh le lungchung zi hangin August ni 2 ni 3 kikhak hi ci lian a san tiuteu tawh kisuah maw. A kei pai ding la tuate gel hi ci ciat. Ka lawmpa lungkham lua sia bang ci peuhmah dia ci ciat tawh e ci kei. Phamawh lo pai ding. Pai teitei ding ci, pai teitei Poland ah. Tua le taxi sapin ah a Poland khak kaw pana zong a gamlapi khat hi lai in tua va pai. Ka hi uh le kilut thei lo ding internet a cih mawk a cia kei zong a huang pua khat pana tua a sunglam a inn kilam a halna meikhu lawng paina teng khawng ka video tawh galzai inah ka hi cihcih le a security te khat hong pai inah ahi pan na galzaizai sangin a sungah zaihsuk lete hoih zaw lo ding hiam ci mawk e, tua hi ei ka zang nop ci inah pai a sungah zaih nop khempeuh zaih thei in ka pusuah lian uh te Doctor Khai in pen sia bangbang ei cian uh evangelist a ding pen Pasian in lampi hong bawlsakna lamdang mawk i mate internet a san zeza kilut thei lo ci napi in a sung tengen va zaih hi thian mawk ci mawk. Halleluiah. I pute luang kiphumna mun teng tua teng zong va pai kha inah laibu khat inah gelh ding. Ka khualzinna cih laibu khat gelh nuam kai ve. Ka khua uh a sang om lo, tawta lawmlawm kaih cianga tan langkah ding pen ka pan hakkolno khat hong bawlsakin singgialah bawda om dinga tua ngawng kawi zena tan langkah ding kan nek ding pua pua zo lo a golten hong puakpih inah nu le pa la ngai lua kapsa a inn pana ka pusuahna pan tuni ciang Topa hong tonpihnate pen laibu khat gelh nuam kai ve. Teci panin a zawh khit zawh loh tampi Pasian in hong pia hi ve. Halleluiah. In piantit paite tuma kum 100 val lai-a a pai hi inah tua laka 40 kim bang si dinga a ki-um hi inah a vekpi lianin a min pen kimu zo nai kei a iang a tamzaw pen kimu inah video khawng hoihtaka ka va zaih kawikawi hi inah i pu i pate luangphumna gam pen ni khat ni teh piantitte hauhnate pilnate siamnate i tu i tate inah a luah a ngah nadinga tua hante ah thu va ngen ngiat upna tawh a la ngiat kai ve. Halleluiah. Tua hi inah ka muhdan a pen Europe gam a tungte sanginah America le Australia a tung Zomite pen hampha zaw sa ing. A hang pen Australia gama om Mangkangte khempeuh zong England khawng pana galtai mah a pai hi inah America gamate zong England lam Europe lam pan mah a lal hi in refugee lui vive uh aih tak cianga tua lamten pen i pilh nak le i pilh tantan hamphatna pen ngah mawk ai ve. Hih Germany lam kuamte pen a lungtang uh lian lua mahmah inah hong deidan mahmah hi ci mawk ai ve. Phamawh kei na tate uh a dingin thu ngen ni. Joseph-te bangin deidan theih loh dong pilna Pasian hong piak nading ci inah ka muhdanah pen kei phakkhakna ciangah Australia le America lam khawng a tungte pen a suan a khakte uh dingin zong lametna om zaw hamphat zawkna khat nei inah i lawmte pen deidan na nuai-ah om. In Sweden a pakap khampat pakap bang amah zong kei bang phengpheng pawl aih cia kingai bilbil kai ve vua. Amah zong tun tagah kepna khat nasia taka bawl dinga a kithawi hi inah ABBA-te i museum tua va en nuam citciat kaih cia ABBA museum en dia ka poi le parking om lo dim luai cianga tua parking laka a mawtaw pen a bek lama hong kawihawl mengmeng leh mi mawtaw gol lo kei nung khat tawm nawk kha ka cia kongkhak hong kihong thei nawn lo inah ka tuah ding ciang ua khat tuak masan a pualam pan hong leng bel kingah bilbil ahi ve. A sungah kha loin na sem nawn lo. In a heh ding ka sak leh heh loin ka lai Sia Khup, Topa hopih nang khat ngai ngei. Tua ka gelna, ka tupna, ka vision te khempeuh pen Topa na bedaw mah na um a soh ne hong ci mawk in tua hilhcianna hi lel ei. Phamawh kei ei ci bilbel mawtaw bang pek ta leh. Bedaw mah na um a soh ne a cihna hi ci lel in piangthakte thulak siamna khat zong. Tua kei ei bang kisuang kei ding ei hong vakpih mawk in maw kisuanna nei ngiat kei uh ci bilbel in a. Ama tapa bang pen a sanga mi ngai in vua nuam. Ai tak cianga ni khat ka tun leh ka tapapa a sang tho hun lo pia inn a nam ci mawk. Bawi nang bang diang ciah ka cih leh kei pen ka sanga hong vua nuam ngam in a ka siate in a kal khat inn a vam lecin a heuh na dam lel diaite ciang ciahsak hi ci. Kei zong ka heh suak a cia tua bang thei lo pai ci ka tapa kai a Sweden sanga siate kianga bang nop mua ka tapa hong ciahsak. Ci a lawmte in vua nuam hi. Tua hi in a ni nga khawng i lel leh a heuh hong dam ding buai nam lo ding hi hong ci. Tua bang thei lo. Kei tapa ni khat a khawl leh a vua nuamte zong ni khat khawl ding. Bang nop mua no hi kei tapa gua khawlsak lai zang. Kei a lau lo a Kawlgam pan hi ciang dong tung hing. Va sam un. Khat zong ka kihtak om lo hi. Ka cih leh tua bang hi lo hi. Tua bang hi lo hi. Tua hi leh amah a cing ding ta ko na kiseh nung cihna. Vuak a ngah nawn loh dong tua pa bekbek a cing ding khat kiseh uh ci helsa mai ve. Amah hong vua nuam in na inn a ciah in cih khawng i mawk in i lawmte thuakna mate. A dan kipiak dan zong kibang lo mawk ahi ve. Ei gam khawi le a vua nuamte sat zawk ding hi na. Vuak a ngah ding pa pen lai theih lohna ngah in ciahsak tawh thuahsak in tua ahih manin a, Europe lam a tung i sanggamte pen thu nakpi a i ngetsak ding mate. Amau suan le khakte pan Pasian in a thupha piak nang tuate gam mi suahna bang zong haksasak mahmah. Tua ciangah Zianmawng laisen bang nang a hak lua ei a, a tansia kingah ding nangawn i ut loh bang lo hi na. A siam penpen a manpah ziauten zong ei Kawl sum in teng 40 bang kibei ci. Zianmawng laisen ngah nading. A Zianmawng laisen nih vei bang i phih nak le bel ei sum in teng 100 bang a bei hi ci. A tua Zianmawng laisen ngah leuleu leng bel a mawtaw bel teng 20 man khawng zong hoih lo lel ci bilbel. A mawtaw sah Zianmawng laisen in tam man zaw. A kipilsak lo kei gam milui hi ung a ci kei gam hi na. Thuthak zong a deih mel lo hi na. Mawtaw pen auto zang ngiat lo hi ta leuleu. Manual gear thu ngiat ngiat bibik. A gambup ua zang. Germany te ngial bang pen kinak phatsak mahmah cianga laisen ngah haksak mahmah ina. Laisen a piak khit leuleu cianga Germany highway te tungah pen speed limit om lo. Nang ngap zahzah ci pong maw. Na kha lua ko bang 140 a tai hi na. Ei Kawlgam bang hi le pen 140 pen na kha lo tai ve. Naypyidaw le Zangkong kikal lampi i muh tawp dong tang le laih cia mawtaw bangzah a tai zo hiam cina. Ka tupapa tawh Zangkong pai. 150 a ka hawlsuk le pen ka tupapa bang a tunga letna khong len ina. A pu kaih cia langpaupih ngam pak lon a sawtsawt teh hi sa nawn mahmah lo hi di ven. Tua bang vengvung bel ki-it lo vai sa lel ing. Ei gam a 150 khong pen ki-it lo vai ai tuat kei ta hi na. Ei 140, 50 khong a tai hat hi sak mahmah pen i pa mah ten viu sang kheng mawk ai vi. A zezen ci hi na. Mun khatkhatte pen lei om maw, ke lamka om maw te pawlah na speed khiam in a cihna na kisuang in tuate a pen speed 120 hi mawk Germany te. Dam pai in hi zezen 120 tawh. Dam pai. A mawtawte pen amau Japan ta dan hi lon muang ci mawk ai vi. Giksak tai zeza khua kilumlet lo dia bawl. A laisen zong mawk piak lo. Germany gama mawtaw khat pen siam cih taka a siam hi lel ina speed kul lo ci mawk ai vi. Leitung ka sikkhakna gam teng laka speed kul lo pen. Tua taka tua Australia bangah sianangte na siapate a paipai hi ven. Liau nong pian kai ve vua. Khuanawl lama va pai ina, putek khat in hong paipih in, pastor putek khat. Aman zong 140 khawng nga hawl vial in khuanawl lam teng. Kuamah mawtaw zong tam lo le laih cia. Kuaman hong thei kei nante ci dih ven, Melbourne tun kuanteh a tua mah ko hong na kikham in, tua le tua kikal speed a vala na taina uh cina. Dollar 150 khawng liau. I lawmta ding pen a thungetsak huai. Tua ciangin Italy, Roma khuapi i cih Roma va paina, tua takah Paulu a ngawng kitanna cih khawng, Peter zu a kithahna cihte pawl le amau luang a kiphumna cihte le tapidaw masate ngasa lim tawh kiciamteh a pai nang uh, tua lai-a Roma kumpite thah ding lau-a leinuai leihawma a kikhopna uh cihte, tua leihawm sungte hong etpih inah, tuate va pai inah, tuni-ah bang dia ei lamlam lo cihte bel ka lungsimah hong phawksak mahmah. Leinuai-ah theihsa zusa kua banga thukpi taka khuak in, tua takah mihing khat lup nading pen a kita lianlian hi. A kuahawmte neu mahmah i cia, tua pangah mi khat a ta ding khuak kiukeu inah zanteh tua takah lum phei zel a omna uh, tuate kuahawm lianpi et theih dinginah tuate om lai inah, tapidaw tua ei teng i kikhop zihziah nanga Paulute a kithah khit cianga tapidaw a bei dekdek hunah a bei loh nanga a na kikem mate, tapidaw khaici le i Lai Siangtho a na len i lawmte i thuaknate ka muh cianginah, ei aircon nuai-a omte nangawn pen khutbengte Topan cidamna pia ta hen cih a thupha ding khat a nungah i koih kei le beng nuam lo hi lai. Halleluiah cite Topan a buhsih le aksa thawvak ta hen cih khawng pen tute ak in tawm man tai cianga kuaman ci nuam nawn lo. Pasian in mawtaw pia ta hen cih khawng a nungzui i liatsakte amen ci pan mawh. Ak ciangciang tawh zong amen kipia zo nawn lo tuhun ciang. Tuhuna khang eite le a masa lai-a ngawngtanna, Paulu bang a ngawng a kisatkhiatna lian, suang a kawngtan khawng a pha a pum hiuheu hi tan khat bawlin tua a ngawng ngasak inah a gawl a kibantan hi inah tua a suang pen i lawmten na kem lai ve. Tuate khawng va en kha thei inah Pasian thupha tawh inah in mailamah lametna a om Father Timothy Khual, Sia Sailum tapa. Tua bang pen Saint Peter biakinn pen nak gol lo mahmah inah a pa mah a meng pak a koih kawikawite uh pen hih Agape biakinn ciahciah a nawl mengte hi ta zen ahi ve, a laizang hi lo. Tua biakinn dima kiphuzena a kipai hi inah kei bang pen tua a Vatican innsang dawn le Peter zu kivuina pen ni khata a en kha zo vet lo ding. Amah a lila zi painak tam luai cia hua muh tawp dongah a kigual kei hi inah a iangin tua Sister Mara Niangte, tua cianah Father Pau Siante, tua Father Timothy Khualte pen amau PhD sina om uh hi inah Father Timothy bang pen tua Saint Peter biakinnpi sunga leitung bupa mi tourist a pai ziahziah, biakna a pia nuam, misa piakna a utte, misa pia dingte lakah hong kihel mawk ahi ve. Leitung bupte mai-ah aman misa pia in an ne kei un a thu ngenin lawmte ki-ap kei pen thupi sa lua kaih cianga video ka va zaih sawm tak le a security te inah pistol kuah gige ten hong awm sawn lian kizaih thei lo ci mawk. Tua cia kei zong khawl inah ngaihsun sunin pai kik leuleu. Hih a misa a piapa pen ka panu hi inah amah a Mangpau a angkel pen theih nop pen aih cia panu aih lian lo hanga a dangte lawhna thei lo kaih cia. Hih pen ka angkel hi inah zaih nuam ing, inn lamah ka nu le ka pate ka lah dinginah deih hi ka cih leh tuai leh hih a lai hong cawk henla nang zaih in ci inah leitung bup video zaih nuamah a pai tourist lompi bek laka kei bekin zaih thei hi leuleu ahi ve. Sia Do Khup pen Pasian in a khun a ziah piak dan a thu lamdang lua hi inah ka lungkim cih taka kim a vom tawh a kang tawh naktom naksau leitung bup pana a pai khempeuh mai-ah Zomi khatin biakna pia cih mawk pen hong lungkim huai mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Father Timothy inah tua Saint Peter biakinnpi Vatican ah a sep mana phung tawh hopih kholhin kei pen a lehlam tang lutpih ahi ve. Vaitiken inn dawn kah nadinga a pusuahna lam pana tua gei-a ken hong na dawn ning in cina ka pai phanphan uh le a gaten hih lam a pusuahna hi ci hong na sawn pah. Amah hong tung pak luai cia a dente amah tun cia a gate kianga kei ate hi cin genin amau a kat tuam khat nei ve. Tua tawh a lehlam pana lut kaih cia tua va lut thei. Tua cia Saint Peter a kivuina, Peter zu kivuina mun et nading pen tua Saint Peter biakinnpi i a nuai a kikhuat suk pahin tua a nuai-ah that thum om suk ahi ve. Tua teng et nading pen a hua lam pan tan si leng a tua nia kei ngah nawn lo ding kaih cia lehlut ding mah hi zel inah. Tua pen Missa a biak khit cia aman hong pusuak lianin hong zui pah uh o ci, ko zong hi mai ci. Ka zuih lenlen uh le kongvang neu khat lut phei ding cianga ko a dang teng hong kiawm sawn leuleu lawmpa bek pai lawmte na lian mahmah mawk ahi ve. Nungzuih khuan zong kingah lo mawk. Awm sawn kingah kawikawi. Tua pana pualama ngak kei in na ciah mai ding ka hiam ka ci uh le tawmvei na ngak un ci. Africa lam pana hong pai Father Lompi khat i Missa piak nading teng aman a vaihawmsak kul ahih cia tua teng a sem pak hing cin. Tua khit cianga pai inah a lehlam pana ka lut sawm uh le amah nangawn kisit ahi ve. Hih lam kilut thei lo hi ci. Tua cia aman a kat lakinah palik pan hoih taka en in tua cianga hong lutsak. Kei ka nasep ding tam luan na kik ning in no teng va lut un cin. Va lut in a Peter zu luang kisialna mun tek video zaih nuam ka cia ka ngat phei le na khe lua kisa hong vua dek uh hi mai tua tak bel. Kizaih thei ngiat lo sak se ahi ve. A man a video tawh kizaih theih loh mana zong mi a mu nuam paipai zong hi bilbel kha ding ahi ve. In tuate khawng Jesu a dia a kibungbu khaipa, Jesu a dinga a ngawng a kitanpa, tua khawng ka va sik ciangin ei Pasian nasep cih khawng, ei le ei Pasian mizat khawng i kicih khawng pen a zumhuai lelna le a gentham lohna Pasian tampi tak hong phawksak inah tutung ka khualzinna Pasian hong tonpihna tua Israel-te a kithahna mun bang a banbana video va zan ka paipai uh leh ka pusuahna gei lam uh a mite lian tua gas lawngpi sunga thuna khaloh khat a mek cianga vut a suak ziauziau dinga ahihna mun a kitun ciangin pen Israel lam pana hong paite hiam kuate ahi tam numeite khat le khat kingawngkawi in kap kei mawk uh ahi ve. Mite in mulkim huai sa mahmah. Tua lai munah pen ka lungsim ah hong suak kha pen Mate lian 27 a neu 25na a Jesu Pilat in that ngam lo a mawh nei lo pa that mawk leng a sisan phuba kithuak zo lo ding ken hih pa that ngam keng a cih lai-inah Judah siampite uliante inah lunghimawh ken tua thahna pen tua pa na thahna nga thuak ding om leh ko mahmah le ka suan ka khakte tungah tua gu tung ta hen ci-a Jesu mai-ah a kiciamkhaknate uh pen tua Judahte kihaltumna mun ka va tun cianginah nakpi takinah ka lungsimah phawkin ei Zomite in zong i Pasian nasemte i siampite khawng i khangual hi lel i lawm hi lel i pipu hi lel i tu i ta hi lel ei vaksa hi lel ci bang khata i utut i cihkhakte khawng ei khangah i thuak pah kei zong i tu i taten a na thuak khak ding. Muizawl crusade ka va bawlinah bel gol mahmah khat taubel kisungin a tungah Sia Thang Gin suan le khakte tungah mawhsutna cih kigelh ahi ve. Kisungsak ahi ve ta hanah. Bang dia tua kici hiam cihleh a Sia Thang Gin kilap nawn lo. Na si khin mawk ahi cia mawhsutna om nawn lo ahi cia a suan a khakte tungah a kisut ahi ve. A hang pen ka zintutna upa pan ko ka pu Pau Khen le ko pu Pu Nih bek hinah Khen, Pau Khen, Khen Za Mung, Pau Khan Thangte i a pianna pu maw. Tua in pen Pasian thu pen sang kei ci. A iang Pasian mizatpa Thang Gin pen i cih taka it aih tak cianga a sih dong, Pau Khen sih dong tua takah Sia Thang Gin tunginah Pau Khen a sihteh Sia Thang Gin in rupi 40, tu huna hileh a teng tung hi ci vaw lawmten. Tua tawh galmawk aih teh hih tegel kihitna pen lian mahmah ding hi ci. Tua Pau Khen a sih khitteh Pau Khen sanggampa hing lai eh cia tua a sanggampa kiangah va tung. Tua Pau Khen sanggampan pen a Sia Thang Gin tapidaw mudah mawk inah phalbi khuadam mahmah, inn sungah zong lumsak lo. Dawhdan inn sunga inn lim tunga a kisang dawh cipak nia dawhdan zong i theih kei le maw. Tua tunga amah zana a lum phalbi lai-a tua pen taubel san khap sagih dim khat tui va tawi phei inah tua siapa pen va buak ci mawk ahi ve. Khuadam sa lo mahmah cia tho inah A puan teng pen a tui sukin hekhekin ihmu nawn ngiat lo, khuavak ngak, khua la vak lua cia kipai thei lo. Khuavak mateng a puante sukinah khua a kimuh lianteh Muizawl paninah Keizang pai phei in a sih dong tua Sia Thang Gin pen Muizawl hong sik nawn lo ci mawk ahi ve. Tua manin ci ka inntek pan, sia aw, tun mawhsutna thu ngetsak in. Pu nih suan ka hi hang unah ka pu Pau Khen, Pasian mipa a itpa i suan le khak teng pen Colonel Khen Za Mung i cihte khawng mate. Tua cian i vanleng hawl masa mi minthang Pau Khan Thang i cihte khawng mipil vive in piang hi ci. Ko tuibuakpa suan le khakte pen kuama theih peuhmah om zo lo mawk kaih ciangunah tua ka pu mawhna mawng sutsakin cinah thu ngetsakin a taubelpi zong thangnuai-ah Sia Thang Gin suan le khakte kia tun om dih ve. Mawhsutna. Tua lai-in a pu nah a tu a taten tua zahinah a na thuak ding sa leh buak lo kha dih ve. Israelte a tana a kihatlupna mun manzaih kawminah ka din lian cian pen ka lungsim sungah a mawk aw. Tua pa hangah thuak diam le ko le ka suan ka khakin thuak nung a puten na ci kha kei leh mihing takpi hizah hanlupin om mawk ding hiam cih pen lungsim nakpi takinah hong sukha hi. Tua ciangin i Pasian nasemte i siate pen i huh zawh kei leh huh lo lel dinah a gensia lamah pang lo ding. A langpang lamah zong pang kha lo ding. Halleluiah. Tua hin tentan hong pia man leng a hoih ding hinah i hun in lah tentan piakna cin kei in mate. A taktakin dena a kilam ding i cih khawng pen no hauhna tek pana na piak ding uh hinah. Sawma khat limlim. Upaten a pulpit tungah sawma khat pia lote guta cih khawng hah geninah amau zong a guktak lam theih lo mawk ahi ve. No AG te bang bel phadawm in maw? Ko Tuiphum bang upate khut sungah om hinah sawma khat limlim pen biakinn lam nang hi ngiat lo. Mawtaw parking ding lam nading hi ngiat lo. Siampite nek ding ngiata Pasian in Aaron tungah hihte khempeuh nang le na suanten a nek ding